abhisaññāno, ayañca te dhataraṭṭho, āyasmato paññākamassa upasampādāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇā imesaṃ pattacīvaraṃ. Thitayaññāṇo ca te dhataraṭṭho ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā paññākamena upajjhāyena saṅgho upasampādeti. Thitayaññāṇañca te dhataraṭṭhañca āyasmatā paññākamena upajjhāyena yassāyasmato khamati, thitayaññassa ca te dhataraṭṭhassa ca upasampadā āyasmatā paññākamena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Tatiyampi ekamantaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca thitayaññāṇo, ayañca te dhataraṭṭho, āyasmato paññākamassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇā imesaṃ pattacīvaraṃ. Thitayaññāṇo ca te dhataraṭṭho ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā paññākamena upajjhāyena saṅgho upasampādeti. Thitayaññāṇañca te dhataraṭṭhañca paññākamena upajjhāyena yassāyasmato khamati, thitayaññāṇassa ca te dhataraṭṭhassa ca upasampadā